Bia kɛ mal kä Nuer TV. Jɔwdan ba liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn ti la Nuɛri. Banɛ lɛr ti banɛ kɛ liŋ a gua̱a̱. Mɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nhiam ca lat wä nɛnɛ rɛy wec kä Jɔŋley. Ci kuäär Doctor Riek Gai Kok, mɛn la kuäär kiɛ governor duŋ Jɔŋley State kä kumɛ Kiir Mayardit. Wa jɛn cɛ medical doctor ti ŋuan cɛ kɛ jak kä Akobo Hospital, kä cɛ nɛy ti ŋuan bä kiɛ kuäärdan la kuäär Puɔlä Pua̱ny kiɛ mɛn la kuäär kä Akobo Hospital mɛn kɛp health kiɛ Minister of Health mɛn te wi̱ni mi wa cɛ jɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n, go̱r ɛn ɣöö bi tekɛ nurse-ni kiɛ doctor-ri ti ŋuan ti bi lath lät ti bi naath bikɛ luäk. Wa cɛ nɔmɔ cɛ rialikä kɛ kui̱ Akobo Hospital kɛ ɣöö dee Akobo Hospital dee tekɛ la̱a̱t ti ro̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö la la̱a̱t kui̱ kɛn wän kä Akobo Hospital kɛ kui̱ yio̱o̱ni thilɛ yio̱w tin kɔn in kualɛ ka̱m nɛy ti kɔn ti la la̱a̱t, la la̱a̱t kui̱ kɛn. Ɛn täämɛ ci Doctor Riek Gai Kok cɛ ji̱ Akobo jiök ɛn ɣöö kɛ ɣöö jɛn cɛ medical doctor cɛ kɛ jak kä cɛ kɛ nyɔk jiök ɛn ɣöö kua doctor ti kɔ̱kiɛn kua kɛ recruit kiɛ nööŋ ɛ nɛy ti bi lät kä hospital. Kɛ ɣöö bi kɛn Puɔl Pua̱ny bi kɛn ɛ jak kä jam nhiam kä ba nɛy tin kɔn tin la patient kiɛ nɛy ti kɔn tekɛ jua̱th kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛn gua̱th ɛmɔ bi kɛn kɛ kulɛ mal a luäk. Cɛ jɔw mɔ cɛ jɛ thok. Doctor Riek Gai Kok jɛn lät ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö go̱o̱rɛ mal kamdɛ kɛ nɛy ti kɔn ti te kä Akobo. Kɔ bi mal bi te thi̱n. A wa jɛn cɛ mɛk ni mal kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r dee te thi̱n. Duŋni ɣöö ŋot ɛ tëëkɛ mi la riɛk. Riɛk jɛn ɛ Doctor Riek Gai Kok kuanyɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö bɛ la kuäär kiɛ governor kä Jɔŋley State. Mɛn ku riɛk ɛ di̱i̱t lɛ no̱o̱ŋ jɛn ɛni. Pan ci wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit ram mi kuany Doctor Riek Gai Kok kä Jɔŋley State. Cɛ kuäär in daan in kɛp Akobo mɛn la commissioner, cɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, cɛ jɛ woc. Ɛn commissioner ɛmɔ jɛn a ram kɛl kä ji̱ SPLA-IO. Kɛ ram kɛl kä ji̱ SPLA-IO ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɛn a ka̱p cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci ji̱n bi la kuäär kɛ ɣöö kɛn ɛn ram mɔ te kä buɔ̱n kiɛ pa̱a̱t duŋ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar ram mɔ a gua̱n tɛ̈r kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci kumɛ jɛ rialikä jɛ. Cu kɛn ɛ woc kiɛ cu kɛn ɛ lar ɣöö bi kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛn täämɛ ci tuɔɔk, ci kɛn cɛ jɛ woc ram mi daan cɛ kulɛ kuany gua̱a̱thdɛ ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Wa ram mɔ bä a raan SPLA-IO. Raan SPLA-IO kä ram mi daan ti thi̱n wun raan SPLA-IO. Ti mi kun a lɛ gɛy thi̱n ɛn ɛmɛ. Ram mi cɛ kuany a raan SPLA-IO kä kɛn ji̱ SPLA-IO kɛn kɛn a lar ni ɣöö tëëkɛ raandiɛn moc kɛnɛ. Kɛ SPLA-IO kɛn tekɛ luaŋ mi lo̱k kɛ raandiɛn dee kɛn a lar ni ɣöö lo̱k ni raanda kɛ kui̱c ɛmɔ moc ni kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Duŋni ɣöö ca raandiɛn ca jɛ woc mi mek ni tin kɔn tin la ji̱ SPLA-IO suspicious kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca wut ɛmɔ ca jɛ kuany kɛ jɛ la kuäär SPLA-IO ɛn pay kuany ɛn täämɛ. Mi kuany kɛ jɛ dee a ji̱ SPLA-IO dee raandiɛn dee kɛn a kuany. Duŋni ɛn ɛmɛ ɛ tactic kä ɣöö ba division ba jɛ create kɛ SPLA-IO rɛy wec kä Akobo. A jɛn ɛ daan lɛ rɔɔdɛ. Ca kuäär ɛn pay kuany ca jakä ɣöö jɛn ba la raan SPLA-IO mi woc ni raan SPLA-IO ɛn te thi̱n. Nɔmɔni ɛ duɔ̱ɔ̱p mi kua create ni division kɛ jɛ kam SPLA-IO kɛ ruaadɛ. Nɛmɛ jɛn ɛ ca lat rɛy wec kä Juba gua̱thɛ ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn thi̱n ɔ. Nikɛ yiɛndɛ cua go̱r ni ɣöö ba ram kɛl in daan kulɛ te kä buɔ̱ndɛ Doctor Riek Machar raan SPLA-IO ba jɛ kuany ɛ la interim chairman ɛ la kuäär. Nɛmɛ jɛn ci rual cu nöŋ ɔ kam SPLA-IO kɛ ruaadɛ. Ca Par Kuol ca kuany ɛ la interim chairman ɛn täämɛ wän jɛn kɔ ba kuany ɛ la kuäär SPLA-IO rɛy wec kä Juba. Kɛn ɛmɔ cɛ gua̱c kɛ naan walɛ ni ɣöö Par Kuol ci raan SPLA-IO. Nɛmɛ ɛn täämɛ jɛn naan tuɔɔk kä Akobo. Mi wa jɛ nhɔk ɛn ɣöö bi kuäär pay kuany bɛ la kuäär kä Akobo nɔmɔ, bɛ rual bɛ jɛ nöŋ kam SPLA-IO kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö ram ca kuanyɛ cɛ gula raan SPLA-IO, but jɛn ɛ raan SPLA-IO opposition in government, lo raan kumɛ, but kuur lɛ te inform of SPLA-IO. Ɛ disguise ni jɛn ɛn mɛn ɛ lo̱ ɛ ram cɛ rɛ mi ca tɔ̱ mi ca bi kul ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ran SPLA-IG. So jɔw mɛ jɛn dan dee kɔn ɛ liŋ. Doctor Gai Kok go̱o̱rɛ mal dee rɛ thi̱n. But mal lät kɛnɛ kɛ force. Lät kɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca jɛ dee la̱t kɛ jɛ. So nɛmɛ näk ɛ Nuääri ɛ nyɔk kɛ jɛn gua̱a̱th min te mi ruac kɔnɛ. Ko̱ri a thi̱n kä Fangak, ko̱ri a thi̱n kä Nasir, ko̱ri a thi̱n kä Mayom. Thilɛ gua̱a̱th mi tekɛ mal te mi rɛy dhuaar Nuääri kɛɛliw. Ni tekɛ mal kɛ ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö dhɔr Nuäär kɛɛliw ɛ jɛn ca ap ɛ diec ni diaal nɔmɔ ɛ kɛl mi bɛc bɛc. Tëëkɛ jɔw mi go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛl bi gua̱a̱th mɛ. Kä ko̱rɛ cɛ tuɔɔk pan rɛy wec kä Fangak. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ kumɛ SSPDF tin pi̱ny Kiir Mayardit cikɛ thiay kiɛ cikɛ defect. Cikɛ nu kä kumɛ SPLA-IO. Wanɛ mɛ tuɔɔkɛ ɛ kɔr kä mëë cikɛ cop rɛy wec kä Fangak. Gua̱a̱th i̱ ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn gɔɔ jek ca kɛ displace. Gaat dɔŋ mɛn nɛy diaal. Ɛnɔ ɛ kumɛ Kiir Mayardit ci kɛn guic ɛn ɣöö mi la̱tkɛ mɛ ɛ Kiir Mayardit näkɛ ni Nuääri kɛ cap. Ci ɣöö tëëkɛ kumɛ mi go̱o̱r ɛn ɣöö to̱o̱ bɛ rialikä. Ɛn cɛ dee displace ni civilian ni näkɛ kɛ. Nɛmɔ ca guic ɛn ɣöö ci cuɔ̱ɔ̱ŋ, jɛn ram mi da̱a̱n ci defect kiɛ ci thiay. Ci ram mi da̱a̱n ci thiay cɛ rɔɔdɛ cu wul, ɛn SSPDF kɛɛliw ti jäl kɛ ba̱a̱buuriɛn ɛn bɔk kɛn jiecin bo̱r kɛ jɛ rɛy wec kä Fangak wa ci kɛn cu thiay. Nɛmɛ mi ca lat ɣöö cikɛ thiay mɛn ba̱a̱buurikiɛn. Ci kɛn guic ɛn ɣöö mi la̱t kɛ Kiir ɣöö bɛ Nuääri, bɛ kɛ bath kiɛ bɛ kɛ näk. Kɛ ko̱rɛ cɛ tuɔɔk pan, tuɔɔk kä Pom, kä Fangak. Jɛn gua̱a̱th dee da̱a̱n ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. So kɛ kui̱c ɛmɔ jɔw mɛ dee jɛ ka̱m yɛ kɛ ɣöö dee yɛn a liŋ. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kɛ lɛr rɔ̱diɛn cu jɛ pro jɛn wä jɛn bi subscribe kä Nuer TV channel mi kɛn subscribe bia tekɛ mal.